Bhâdhân kaulâ pakon dhâri sè molja Pak Tenggi Mojali kaangghuy ngèjhungè bâdâèpon ana' yatim. Ngèrèng sè kasokan nyantunè ana' yatim ongghâ giliran, kong-langkong dâ' perangkat dhèsaèpon siap kaangghuy nyantunè bâdâèpon ana' yatim ka'dinto. Ana' bulâ sè ghântheng, ana' Yusuf labân ilèn sè raddhin. Ngèjhunganna bâdâna dhika bulâna, bulâ pakon dhâri Pak Tenggi Mojali. Dârâ dhâddhiyâ sampornana, ma' sampornana na' yatim. Mon panèka ana' yatim la bâdâ, ana' yatim. Matoro'a kaulâ ana' yatim, Pak Tenggi Mojali jhâ' kantos pakorangngaghi. Bu Tenggi samè matoro'a ana' yatim, jhâ' kantos pamelassaghi, jhâ' kantos pakorangngaghi. Lamon enga'na kaodi'ânna dhika na' yatim, aèng mata bulâ ghâgghâr ta' èghârâssana. Mellas atè ka tadâ' nandhingè ana' yatim. Sè molja Pak Tenggi Mojali, Bu Tenggi samè anèka sè adhâmpi. Kong-langkong dâ' alè' soghi ayana bhâlâ, mantoro'a ana' yatim. Anèka Pak Tenggi jurang jero, Pak Tenggi tapakon padâ bâdâ. Kong-langkong dâ' Pak Priyono, Pak Wo, Pak Darmo ta' katèngghâlan. Mon panèka ana' yatim, ta' langkong torè jhâ' pamellassa. Ana' bulâ. Lamon torè la bâlâ sè laèn, ongghâ ghiliran, masa' panjhennengngan mangghâ ana' yatim panèka cè' mellassa è dhâlem kaodi'ânna lèbârâ. Bulâ Muhammad Yusuf, tor jhughân ana' ilèn sè raddhin. Rèng towana sanajjhân pon dhâddhi malaèkat, na'. dâ' kadhika. Con ma' bulâ mojhi kadhika, najjhân ta' padâ kaodi'ânna. Na' yatim sarta paka dhâddhi rèng ontong. Na' sarta paka dhâddhi rèng ontong. Nèserra bulâ kadhika. Najjhân dhika ta' andi' rèng towa lakè', Muhammad Yusuf. Napè polè dhika ana' ilèn? Pasabbhâr dhika panarèma, ana' bulâ. Sè molja nèka Pak Priyono, ghânèka pon ngèrèm jhughân. Bulâ noro' mojhi, na', noro' adu'aaghi Muhammad Yusuf. Ghânèka Pak Tèngghi Tapa sè dâri Jurang Jerro anèka padâ bâdâ. Odi'na dhika mandhâr jhâjhâ'âna, mandhâr jhâjhâ'â. Kong-langkong Bapak Purwo. Sanonto dhika na' pon bâdâ è panggung, rukun pamili. Anèka sè molja Pak Tèngghi Tapa. Sè dâri Ma' Jurang Jerro, Muhammad Yusuf. Ana' bulâ Muhammad Yusuf. Pasabbhâr dhika panarèma, panarèma. Sampèyan nyantuni ana' yatim, Pak Tèngghi. Sampèyan mandhâr jhâjhâ'â. Keluarga besar nèka Sugi Ayana Bella. Nèka pon padâ ngèrèm, na', pon padâ ngèrèm. Nèka Sugi Ayana Bella. Sè adhis malem Ana' ilèn rèng Seratina. Odi'na dhika serta melasa. Ana' ilèn, ana' Yusuf, ana' bulâ, terjhâjhâ dhika saterrossa. Sanonto dhika ètèmang, na'. Ter dhâddhiyâ dhika na'-kana' sè samporna. Ter dhâddhiyâ na'-kana' sè samporna, na' bulâ. Bilâ Sugi'na Ayana Bella. Anèka sponsor dâri Rukun Family. dâ' ka masyarakat Brumbungan nèka. Nèka, na'-kana' yatim di atas panggung. Lataran dâ' ka masyarakat Brumbungan. Pastika sennengnga ma' padâ-padâ. Purwo, adiko ngèrèm jhughân. Mama Bella pon padâ bâdâ. Sè nonton èko pon padâ apolonga. Pon padâ apolong. Torè. Kaulâ atas nama kepala desa, kaangghuy masyarakat Brumbungan, pong-pong nèka bâdâ bâkton kaangghuy ana' yatim, dipersilakan. Mon bâdâ sè ajhogèdhâ bi' kaulâ, silakan naik. Dhâddhi kaangghuy keluarga dari ana' yatim, kaulâ nèddhâ tolong sopajâ ongghâ. Mon ajhogèdhâ bi' kaulâ masyarakatta, dhuli ongghâ, mator kaso'on. Najan dhika ta' andi' rèng towa, maddhâ dhika jhâ' tangèsan ana' bulâ. Maddhâ dhika jhâ' tangèsan ana' bulâ. Ayo, Jo, Sumiarjo. Bâdâ dimma, Bang Jo? Mara la ya, kana' yatim, Jo, nèser, Jo. Sadhâjâ bhâlâ nèka pon padâ ngèrèm. Dâri astana dâ' ka dhika, ana' yatim. Dimma, Tomo? Ongghâ, Mo. Saya yang akan nyawir, Mo, Tomo. Dur, ghâlângan. Tomo Gulugu, ongghâ, saya sawir itu. Terima kasih. Najan dhika ta' andi' rèng seppo, Muhammad Yusuf. Madhâ dhika parajâ. Torè, kamma masyarakat Brumbungan nèka ana' yatim. Torè, Bang. Sèngghâ. Mangkèn nèka ana' yatim. La aparèng adâ' ana' yatim, ma' ta' lèya' sampèyan ma' rajhekkèna. Madhâ pojhi dhisa Brumbungan Terjaya. Ana' Yusuf Iren, Mandar Jaya. Ngèrèng parèngaghi ma' sabâdhâna, Gong. Madhâ pasabbhâr dhika panarèma, Ana' Yusuf Iren. Sajjhân dhika ta' padâ bân palatangghâna. Pojhi bulâ sakanca Mandar Jaya. Dhika so'ot sarta pangaro, Ana' Yusuf. Sanonto dhika pon ètèmang, Ana' Iren. Ngèrèng tarètan, santonaghi ana' yatim. Jhâ' ampon dhika atangès, Ana' Yusuf. Madhâ dhika parajâ atè, Ana' Iren. Malebur sampèyan aparèng dâ' ana' yatim. Kennèng arep ma' neng akhèrat. Nèka walaupun padâ ongghâ ana' yatim, tandhâ asta dhika dâ' kadhika. Sakalangkong pangèstona kabâlâ. Muhammad Yusuf jhughân ana' Iren. Pojhi bulâ dhika Mandar Jaya, ana' yatim sè kaduwâ, Mandar Pojhi. Salangkong tan-tarètan. Malem mangkèn nèka parlowan Bapak Tèngghi Kepala Desa, Bapak Mojali. Terros nèka èbâdâ'aghi bâgiyânna ana' yatim, torè pon dâ' sadhâjâna warga kaangghuy tampil dâ' kadhi kennengngan. Son. Binèn Pak Sujono naik. Naik, istrinya Pak Sujono. Naik, joget sama kepala desa. Tomo. Tomo Gulugu. Tomo. Naik, Mo. Naik, saya sawir itu. Ana' Yusuf ilèn. Ètèmang dhika sanontona, la-bhâlâna anèko bânnya' sè ngèrèm padâ èsto dâ' ka dhikana. Lagghu' paghi' dhika ter ontongnga. Ana' Yusuf dhika nangès bâi. Sampè' habis. Ghânèka ana' bhâlâ, ghânèka pon èsto jhughân dâ' ka dhika sè raddhin. Ana' bhâlâ, ghânèka pon Sakalangkong dâ' Pa' Priyono, tor jhughân Pa' Sutarmo. Maaf, Bu Tenggi, produser. Pa' Taryo ta' katèngghâlân. Jhughân Sugi ayana bhâlâ, mamana Ipan sakalangkong padâ èsto. Torè ka emma, nè binèn pamong, yâ. Binèn berangkat, ajogèt ollè sawer bi' Pa' Tenggi. Sakalangkong dâ' panjhennengngan. Pa' Tenggi Mojiyali lagghi' èmot dâ' na'-kana' yatim. Samangkèn nèka pon èpasenneng jhughân dâ' panjhennengngan. Ter bâdâ'â Pa' Tenggi Mojiyali, dhungan ghântèna. Sakalangkong dâ' Pa' Purwa sè molja, jhughân pon aparèng santunan dâ' ana' yatim Pa' Purwa. Tor jhughân dâ' sadhâjâ prangkat dhisa Brumbungan Kidul, sakalangkong pangèstona. Padâ èsto dâ' Muhammad Yusuf, ana' ilèn mangkèn ètèmang, èkoca' ana' yatim, ana' yatim. Ta' sombong, tarètan, bânnè ollèna budhâk ollèna tomat nèka. Bânnè ollèna takerjhât ollèna niyat, pon sakalangkong. Dâ' Pa' Wo torè ongghâ polè, ta' kèra kosè dhâddhi laèbâ, Pa' Wo. Iyâ rebbhâ neng è panggung, iyâ rebbhâ ma' neng è panggung. Langkong Pa' Sudarmo, Pa' Priyono, sabisan pon padâ ngèrèm. Napa polè dâ' Pa' Priyono, Pa' Sudarmo? Nangès molaè ghellâ' Na' Yusuf. Tardhâddhiyâ kacellebhânna dâ' sadhâjâ ra'yat Bârungbungan Kidul. Tapè ka sè aberri', ka sè ta' aberri' ta' kèra andi' kacellebhân. Na' Yusuf. Sakalangkong pangèstoèpon sadhâjâ ra'yat Bârungbungan Kidul. Sabâb sampèyan mon aparèng 10.000 dâ' ana' yatim, lagghu' paghi' bhâkal èbâles 100.000. Muhammad Yusuf jhughân èlang, èkoca' ana' yatim, ana' yatim. Sakalangkong dâ' Bapa' Patèngghi Mojali, sè ka'dimma sampèyan aparèng bâkto kaangghuy nyanton ana' yatim. Pasabbhâr, Na', lagghu' paghi' tor ontongnga. Mon panèka ma' ghun pèra' kompoyèpon Pa' Wong. Èpaong ghânèka pon èpaong. Sakalangkong pangèstona, pangèstona. Ta' osa dhika nangès, Na' Yusuf. Mon ghi' bâdâ Pa' Tèngghi Mojali, Mojali. Muhammad Yusuf jhughân èlang, tor so'oda tor pangarowa jhughân. Terrajâ manfaatta Pa' Tèngghi Mojali, terrajâ manfaat. Kaulâ Muhammad Yusuf, tor jhughân ana' èlang, ana' èlang. Sakadhâr kaulâ aberri'â jhughân, Na'. Sakadhâr aberri'â jhughân sèket. Na' yatim. Tor padâ lanjhâng omorra, ma' kennèng bâs-abâs kaulâ. Torè, orèng seppo dâri ana' yatim nèka naè'. Orèng seppon naè'. Kaulâ sè nyawèra. Kanjâ. Ibu dâri Ilen bi' Yusuf dipersilakan naik ka kanjâ. La ta' ollè, bân, la ta' ollè. Kaangghuy ibu dâri ana' yatim, kaulâ nyo'on ongghâ ka attas, kaulâ sè nyawèra. Mo, tomo, tomo gulugu' naik. Terima kasih. Ana' bulâ Muhammad Yusuf, tor jhughân ana' Ilen. Pasenneng dhika na' bâkto sanonto, lagghuna bân rukon pamilipon èdina. Matè ongghâ, matè ongghâ. Matè Ter èghântèyana sè lebbi rajâ, sè molja. Sakalangkong dâ' Pak Tèngghi Mojali, sè pon aparèng bâkto dâ' ana' yatim. Mator kaso'on atas dukungannya kepada masyarakat Brumbungan yang mana sudah mendukung adanya anak yatim. Jadi, kaulâ atas nama kepala desa, mon kaulâ andi' sala, otabâ lopot korang dâri pamator, otabâ dâri tata krama bhâdhân kaulâ selama kaulâ menjabat, kalabân para bawahan kaulâ perangkat desa yang tidak menyenangkan kepada masyarakat kaulâ, saya atas nama kepala desa, saya minta maaf, diakhiri dengan kata assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saka'dinto acara tèmangan ana' yatim. Sadhâjâ ka'dinto mènangka rancangan dâri sè molja Bapak Tèngghi Moji Ali asarengngan Ibu Tèngghi Sami, tor jhughân ta' katèngghâlan pendamping dâri sè molja Bapak Patèngghi èngghi ka'dinto Suki Ayana Beta. Pramila, dâri ghâpanèka mator sakalangkong dâ' sadhâjâ la-bhâlâ sè ampon aparèng du'a restoèpon mongghu dâ' ka ana' yatim. Malar moghâ sadhâjâ du'a resto para ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ tambâna amal ibadah mongghu dâ' ka Allah Rabbul Alamin. Maka dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sakanca jhughân atas nama sè molja Bapak Haji Mas'udi, ngèrèng adu'aaghi malar moghâ keluarga besar dâri Bapak Patèngghi Moji Ali dhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Tor jhughân ana' yatim ghâpanèka dâ' bingkèng dâri ghâpanèka, otabâ dâ' budi dâri ghâpanèka, bisa adhâddhiyâ na'-kana' sè èmolja'aghi kalabân Allah. Moghâ èparèngana'a abhântal sahadat, asapo iman èpadhungana kalabân Allah Rabbul Alamin. Pramila dâri ghâpanèka, akhèr ator dâri bhâdhân kaulâ, wabillahi taufik wal hidayah, wabirridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.